A tutti, voi conoscete naturalmente Clara Sanchez. In Italia è divenuta veramente un fenomeno. C'è un racconto di Borges, l'informe di Brodi, che parla di un popolo strano che lui va a visitare e racconta lì abitudini di questo popolo. E una di queste abitudini è che di volta c'è uno tra la gente di questo popolo che si crede poeta e dunque lancia una parola. Sì, questa parola non ha dell'importanza per quelli che la sentono, non succede niente, ma di volta c'è che questa parola commosse tutti. E a quel punto, dice Borges, tutti hanno il diritto di ucciderlo, anche la sua mamma. Questo succede con il bestseller. Clara Sanchez aveva una vita normale prima e dopo è successo questo incredibile fenomeno, miracolo in Italia e adesso Clara Sanchez è proprietà pubblica. Non è più una persona privata. Io comincerò a fare le domande in spagnolo, parleremo in spagnolo e la traduttrice Rosa Maria farà dunque la versione italiana. Di tutta l'opera di Clara Sanchez, solo 2 romanzi fino adesso hanno stato tradotti e parleremo soprattutto di questi 2 libri. Però la prima pregunta è: ¿cuándo supiste que ibas a escribir? La prima domanda che stasera faccio a Clara Sanchez è: quando hai capito che avresti scritto? Buonasera, grazie mille a tutti. Grazie. Grazie veramente. Bueno, muchas gracias, Alberto, por haberme invitado a este sitio tan fabuloso, tan maravilloso, donde retumban nuestras voces como si fuésemos a decir algo importante, ¿no? Y a ver cómo contesto esta primera pregunta. Yo empecé a escribir desde niña. Siempre supe que yo era escritora, aunque no supe siempre que yo iba a publicar o que me iba a ganar la vida siendo escritora. Pero siempre supe que era escritora porque siempre, desde que era una bambina, me he sentido perdida en la vida. Nunca me he sentido muy segura. Esto lo puedo decir porque estamos en familia. Estoy con mi familia italiana y puedo confesar esto, ¿no? Pero yo siempre me siento en la vida como si el suelo temblara un poco. Y para afianzarme, creo, empecé a escribir, pero hasta el año 89 no empecé a publicar, porque yo no sabía que con esto uno podía vivir, ¿no? Buonasera a tutti, grazie ad Alberto per avermi invitato in questo posto così stupendo, dove le voci rimbombano e sembra che siamo delle persone importanti. Il mio inizio come scrittrice si ha quando ero una bambina, anche se non sapevo che con questo mestiere avrei pubblicato e ci avrei guadagnato. Ho iniziato a scrivere da bambina perché da sempre mi sono sentita un po' insicura, un po' persa e ho sempre questa sensazione che il terreno sotto i piedi tremi ed è proprio per acquisire forza che ho iniziato a scrivere.
Il mio inizio come scrittrice vera e propria l'ho avuto nel 1989 quando ho pubblicato il primo romanzo. ¿Tus padres eran lectores? I tuoi genitori erano lettori? Mi padre, más que lector, era algo que yo creo que son muchos españoles, más escritor que lector, ¿no? Mi padre siempre estuvo escribiendo un libro que nunca llegamos a leer, yo creo que nunca llegó a terminarlo, y quizá, no sé, por ahí me vino, no lo sé, ¿no? Esto de la literatura es que es muy mágico porque tiene que ver con la necesidad de adaptarse uno a la vida. Yo creo bueno, que leemos y que escribimos porque tenemos que estar adaptándonos constantemente a la vida. La vida es muy exigente con nosotros y por eso la vida es interesante y la vida es fascinante. Io recuerdo, si quieres traduces esto primero e ora continuo un poco. Mio padre è stato più uno scrittore che un lettore. Ha sempre scritto un libro, però un libro che non è mai stato pubblicato. Questo succede perché il mondo della letteratura è un mondo magico, un mondo che permette di adattarsi alla vita. Quindi sia la lettura che la scrittura sono strettamente legati a questa esigenza. La vita è esigente e ciò la rende interessante ed affascinante. Y lo que yo siempre recuerdo en mi casa eran unas colecciones de libros clásicos, de literatura universal, y recuerdo que la primera novela que yo leí completa muy pronto fue Los Miserables de Víctor Hugo, pero eso mezclado con una novela erótica que tenía mi abuela, es decir, sí, recuerdo el título de aquella novela, esa novela la leí cuando tenía 9 años y se llamaba El balneario de Panticosa. En el balneario de Panticosa recuerdo que a una señora, un señor le quitaba los botones de la camisa uno a uno, muy lentamente, y yo estaba en la siesta leyendo aquello y me parecía increíble, ¿no? Mientras mis primos estaban por allí corriendo, yo estaba leyendo aquello que me parecía, bueno, fascinante. Esa fue mi primera novela erótica y yo creo que la última. Luego ya me fui a Los Miserables de Víctor Hugo. Ricordo che a casa mia avevamo una collezione di classici presi dalla letteratura di un po' tutti i paesi. E tra i primi romanzi che ho letto ci sono un romanzo erotico che era A casa di mia nonna, che ho letto quando avevo 9 anni, si chiamava Il balneario di Panticosa. E si tratta di un romanzo dove c'è questo signore che sbottona lentamente la camicia ad una signora e ricordo i pomeriggi immersa nella lettura mentre i miei cugini andavano in giro. È stato il primo ed ultimo romanzo erotico che ho letto e dopo di quello sono passate I Miserabili di Victor Hugo. Esta iniciación a la literatura como enseñanza de la realidad, ¿fue lo que te llevó a escribir tu primer libro? Sí, es que... perdona. Questa iniziazione alla letteratura è ciò che poi ti ha portato alla scrittura del tuo primo romanzo? Sí, es que, bueno, ¿qué ocurre? Que uno tiene que sobrevivir, tiene que vivir, pero tiene que sobrevivir. Necesita algo más que la realidad, porque la realidad a veces es un peso casi insoportable. Tenemos que trabajar, tenemos que cuidar a nuestros hijos, encima tenemos que divertirnos,
tenemos que tener sueños, tenemos que hacer tantas cosas que necesitamos una especie de escape. Hablo en plural, pero estoy hablando de mí. O sea, en mi vida siempre he necesitado de alguna manera escapar, evadirme un poco. Yo, si pudiera, si la vida me lo permitiera, yo estaría siempre escapándome, evadiéndome, divirtiéndome, pero no puedo, ¿no? Porque la vida, como decía antes, es exigente. Pero entonces la literatura para mí siempre ha sido esa evasión, ese escape, ese huir de la obligación. Yo no soporto las obligaciones, pero el mundo me las impone. Y ahí tengo la literatura, tengo el cine, tengo ese mundo por el que yo me puedo escapar de alguna manera, me puedo evadir. Per sopravvivere ho sempre avuto l'impressione di aver bisogno di qualcosa di più della realtà. Una realtà che porta con sé un peso insopportabile, ovvero il dover lavorare, l'occuparsi dei figli, ma anche il divertirsi e il sognare. Da qui la necessità di una scappatoia, di una forma di evasione. Se io potessi fuggirei sempre, però in realtà ciò non è possibile appunto perché la vita è esigente. Quindi per me la letteratura è proprio questo strumento di evasione che mi fa fuggire dagli obblighi che il mondo impone. Quizás te ayude a ti a escaparte, pero no al lector. El secreto de tu nombre es una novela que mete al lector directamente en la realidad más profunda y más horrible. Probabilmente sei tu che fuggi, però ciò non succede al lettore, poiché nei tuoi libri il lettore si trova immerso subito nella realtà. Sì, parliamo del profumo delle foglie de limone, pero en esta novela que recoge una realidad muy impresionante, ¿no? Que yo conocí de primera mano, que parte de una experiencia personal mía, en esta novela hay una figura, hay un personaje que se llama Sandra, que es un poco yo. Sandra es un poco como era yo cuando tenía su edad, con tentaciones de escapatoria. Sandra es una chica que se va un día a la playa para huir de su vida, para huir de tener que tomar responsabilidades. Bueno, ustedes van a pensar que yo soy una irresponsable completamente, pero no es. Pero esta chica no puede escapar porque en realidad lo que le rodea es verdaderamente la realidad y tiene finalmente que asumirla. Stiamo parlando del profumo delle foglie di limone, dove ci troviamo, ciò che viene rappresentata è una realtà davvero impressionante, una realtà che io ho sperimentato personalmente. La protagonista, Sandra, somiglia molto a me, poiché ha questa tentazione di scappare. Abbiamo infatti il momento in cui lei si trova in spiaggia con questo desiderio di fuggire, ma in realtà non può. Cuéntanos cuál fue tu experiencia que llevó a esta novela. Raccontaci qual è stata l'esperienza che ti ha portato a scrivere questo romanzo. Bueno, seguramente muchos de ustedes la conocerán, pero cuando yo era más joven que la protagonista de la novela, que Sandra, me marché a vivir a la Costa Blanca, me marché de Madrid a la Costa Blanca a vivir, a un pueblecito que se llama Denia. ¿Dónde es la Costa Blanca? Levante, Alicante, para que nos entendamos. Fui a vivir a un pueblo de Alicante. También como Sandra, para pensar en mis cosas,
Y bueno, me marché a vivir a una casita con limoneros, con naranjos, cerca del mar. Era un lugar idílico. Pero enseguida me enteré de que a 300 metros de este lugar idílico, es que no nos dejan ser felices, nunca. Bueno, a 300 metros de este lugar idílico vivía un nazi que se llamaba Gerald Bremer. Claro, aquello me impressionò mucho. Sì. Quando ero un po' più giovane della protagonista di Sandra, mi sono trasferita da Madrid in Costa Blanca, nel Levante spagnolo, e sono andata a vivere in una casa molto bella con limoni, aranci, vicino il mare. Un posto veramente bello, solo che a 300 metri da casa mia viveva un nazista che si chiamava Bremer, e questa cosa mi aveva colpito molto. Y claro, yo en aquel momento, con aquella edad, jamás me hubiese imaginado que me iba a encontrar con un personaje de los libros de historia, de los documentales horribles que aparecían en la televisión, que alguien que había hecho aquellas atrocidades, que me lo iba a encontrar realmente cara a cara. O sea, que eran de carne y hueso, que no eran irreales, que esas personas habían existido, pero todavía existían. Aquello a mí me hizo tomar conciencia, tomar una conciencia más profunda de la vida. Y esta sensación mía se la he puesto a la protagonista Sandra, que es una chica que se encuentra con la historia cara a cara. Porque, claro, ¿qué sucede? Que a veces en nuestra vida influyen cosas que no conocemos, pero que nos afectan. La historia nos afecta, aunque ni siquiera la lleguemos a conocer. Y eso es lo que le pasa a Sandra. A quell'età non avrei mai immaginato di ritrovarmi faccia a faccia con una persona del genere. Sicuramente li avevo visti nei documentari, ne avevo letto nei libri di storia, ma non avrei appunto immaginato mai di ritrovarmi, di vedere in carne e ossa queste persone. Sapevo che erano esistiti, ma non sapevo che fossero ancora vivi. E questo evento mi ha portato ad avere una maggiore consapevolezza della vita, e ciò l'ho trasmesso alla mia protagonista, a Sandra, sottolineando che appunto nella vita ci sono degli eventi che influiscono anche se non ce ne rendiamo conto. Solemos hablar de los nazis como monstruos, pero lo horrible es que eran seres humanos, ¿verdad? ¿Tú llegaste a hablar con este nazi? Solitamente vediamo i nazisti, li rappresentiamo come dei mostri. In realtà poi sono degli esseri umani, la cosa più orribile è che sono degli esseri umani. Tu sei riuscita a parlare con questa persona? Yo lo vi y hablé con mucha gente que trabajaba para él, y entonces todas estas personas, pues el jardinero, un músico que había ido a tocar a sus fiestas, todos coincidían en decir que era una persona muy amable y que era, bueno, pues una persona, iba a los bautizos de los hijos de sus empleados. Claro, esto era te deja muy confuso, ¿no? Porque piensas, ¿cómo alguien que es capaz de hacer todas esas cosas luego es capaz de estar enamorado de su mujer o de ser amable con la gente que tiene alrededor? Y es esta contradicción lo que a mí me impulsaba a imaginar su intimidad, la intimidad de estas personas que digamos que pueden amar a las personas de su alrededor y sin embargo ser terriblemente crueles y despiadados con otras personas.
Io l'ho visto e ho parlato con persone che lavoravano per lui come un musicista ed un giardiniere e tutti dicevano che si trattava di una persona amabile. E proprio questa contraddizione tra ciò che era stato e come veniva visto mi ha portato a immaginare la sua intimità, questo appunto contrasto tra l'essere amato dalle persone che lo circondavano, ma anche l'essere stato crudele in passato. ¿Lograste encontrar una respuesta a esta contradicción? Sei riuscita a trovare una risposta a questa contraddizione? Bueno, yo creo que dentro de nosotros, que en realidad pueden llegar a cultivarnos en un entorno que sea propicio a eso, a alguien pueden llegar a cultivarle y a desarrollarle esos instintos, los peores instintos que tenemos dentro. Por ejemplo, el de sentirnos superiores a los demás, el de creer que somos muchísimo mejores que las personas que nos rodean, que somos especiales, que somos de otra raza. O sea, yo creo que si te lo dicen, y llegas a estar en un entorno de ese tipo y tienes una calidad humana un poco mala, puedes llegar a convertirte en alguien así. Había un escritor, bueno, hay un escritor español, Rafael Sánchez Ferlosio, al que le oí decir una vez: el que tiene un martillo en la mano, por todas partes ve clavos. O sea, creo que el nazismo es lo peor, es el lugar a donde puede llegar el poder sin control. Por eso lo pueden ejercer seres humanos. Io credo che in noi ci sia la possibilità di, in base anche all'ambiente in cui si vive, di coltivare e di sviluppare determinati istinti negativi, come ad esempio quello di sentirsi superiori o migliori agli altri. E se queste sensazioni sono supportate dalle persone che ci circondano, ecco che allora ci si trasforma in queste persone così crudeli. Io credo che il nazismo riesca a tirar fuori il peggio proprio perché falleva sul potere. ¿El hecho de escribir esta novela te permitió llegar a respuestas o a más preguntas? La scrittura di questo romanzo ti ha permesso di trovare una risposta o di farti altre domande? Bueno, no respuestas, pero por ejemplo, me he regodeado mucho al escribir esta novela en la edad, porque no es una novela que hable solamente de estos viejos nazis que viven ocultos o que han vivido ocultos en las costas españolas. Es una novela también que habla de la edad. Hay un personaje, Julián, que está muy inspirado en mi padre. Por ejemplo, habla de la amistad entre Sandra y Julián, entre personas de distinta generación. La capacidad o la necesidad que tenemos de aprender a través de los demás, a través del espíritu y del alma de otra persona. Y también habla del amor. Entonces, esta historia me ha servido para poder ir profundizando, calando en todas estas cosas que a mí me preocupan tanto. Pero luego me ha quedado siempre la gran pregunta, esa gran duda sin respuesta, que es ¿por qué hay personas en esta vida, en este mundo, que no son capaces de sentir culpa? Yo me siento culpable por cualquier cosa. Si le doy a esta mesa y se cae, me siento culpable que se haya caído a la mesa. Y hay personas que matan a otra y no se sienten culpables. Eso a mí me resulta extraño.
Il mio romanzo è un romanzo che non parla solo ed esclusivamente di questi anziani nazisti che si nascondono nella costa spagnola. Un altro tema che ho trattato è quello dell'età. Abbiamo il personaggio di Julián che richiama molto mio padre, che stringe amicizia con Sandra, con la protagonista, quindi si crea questo rapporto di amicizia tra generazioni diverse. Questa amicizia tra generazioni diverse che richiama il tema dell'apprendere attraverso gli altri, attraverso lo spirito e l'anima degli altri. Poi c'è anche il tema dell'amore, ma il dubbio che mi è rimasto anche dopo la scrittura di questo romanzo è perché ci siano persone nel mondo che non riescono a provare colpa, a sentirsi colpevoli, nonostante abbiano ucciso altre persone. ¿Piensas que la España de Franco ayudó a no sentir culpa? Pensa che la Spagna di Franco abbia aiutato a non sentire questa colpa? Claro, cuando un régimen, ¿no? te dota a las personas de leyes que protegen actos criminales, actos contra los demás, claro, es una manera tan fácil de uno, digamos que suavizar su conciencia. Ahí está el libre albedrío, la libertad de las personas, es ir un poco más allá, es pensar más en el prójimo que tiene al lado que en las leyes que pueden amparar todo lo que se puede hacer, cualquier salvajada en la vida. Entonces, bueno, yo creo que nuestra obligación, ¿no?, es pensar más allá de las ideologías. Il regime sicuramente ha come lato negativo quello di aver emanato delle leggi che proteggevano questi atti criminali, per cui diventava molto più facile non provare questo senso di colpa. Però c'è anche spazio per il libero arbitrio, quindi il decidere di pensare di più al prossimo. L'obbligo che sicuramente abbiamo è quello di pensare al di là delle ideologie. ¿Te sorprendió el éxito de esta novela en Italia? Ti ha sorpreso il successo di questo romanzo in Italia? Lo llevaba esperando toda mi vida. Gracias, grazie mille. L'aspettavo da tutta la vita, grazie mille. ¿Por qué Italia? Perché Italia? Perché Italia? No lo sé, yo me siento muy unida siempre a Italia, pero yo no sabía que Italia se iba a sentir unida a mí. Sí, esto se remonta a mis años de juventud, ¿no? Cuando yo tenía 18 años y venía a Italia y me enamoré en Italia. ¿De un italiano? De un italiano, pero no sé si el italiano se enamoró tanto de mí. Y eso es algo que ha quedado siempre ahí entre Italia e io sin resolver. Non so perché appunto in Italia, sicuramente so che c'è un legame con l'Italia, però non avrei immaginato che l'Italia potesse avere anche un legame con me. Un legame che risale anche alla mia giovinezza, quando appunto venivo in Italia a 18 anni, mi sono anche innamorata di un italiano. L'italiano non ma l'italiano non si è innamorato di me. Questa è una situazione complicata. ¿Fue difícil dejar este tema tan potente y escribir sobre otras cosas?
È stato difficile lasciare questo tema così complesso e scrivere su altri temi? Sí, fue difícil porque incluso yo me planteé, y muchos lectores me lo pedían, continuar la historia de Sandra, de Julián, de esos viejos nazis, ver hasta dónde podía llegar la venganza de Julián sobre ellos, porque esta también es una novela sobre esa segunda oportunidad que la vida le da a Julián y que a veces la vida nos da a todos, de poder ejercer una cierta venganza, de poder reparar algo che se nos ha hecho nella vita. Sicuramente è stato difficile, addirittura alcuni lettori mi avevano chiesto di continuare questa storia di Sandra e Julián e riuscire a capire fin dove potesse arrivare la vendetta. Proprio perché il romanzo rappresenta un po' questa seconda opportunità che viene data a Julián, ma che ha ognuno di noi nella propria vita, sia appunto di vendicarsi, ma anche di riuscire a riparare. Pero llegó un momento en que me parecía un poco forzado por mi parte, por lo menos ahora, continuar la historia. Continuarla habría sido como darme gusto a mí, dar gusto a los demás, pero no habría sido tan sincero, ¿no?, como escribir la novela che ho scritto. Tuttavia poi ho pensato che si trattava di un atto un po' forzato, qualcosa che avrebbe fatto piacere a me, che avrebbe fatto piacere agli altri, ma che probabilmente avrebbe perso quella sincerità che c'era stata nel primo romanzo. Y por eso, bueno, pues me embarqué en otra historia que es mi última novela, que saldrá en enero en Italia, y que se llama Entra nella mia vita. E quindi mi sono dedicata ad un'altra storia, il cui titolo è Entra nella mia vita e che in Italia uscirà a gennaio. Vuelvo con una última pregunta sobre este libro. ¿Crees en el derecho a la venganza? Un'ultima domanda sul tuo libro. Credi nel diritto alla vendetta? La venganza es un sentimiento, como el odio, como el amor. No somos ajenos al sentimiento de venganza cuando nos han hecho algo. Yo quisiera creer en la justicia. Hay que creer en la justicia, pero también la justicia tiene que a veces ser más flexible, ¿no?, y ajustarse a los tiempos. Esta novela, en el fondo, también es una crítica un poco a la justicia y al mundo en el que vivimos, porque así es como yo lo siento, porque creo que vivimos unos tiempos en que hay personas que hagan lo que hagan, o sea, aunque arruinen la vida de los demás, logran escapar de que la sociedad ajuste cuentas con ellos. Y estos viejos nazis que se han ocultado en España, que han muerto en sus camas cómodamente, son un reflejo de esto que ocurre. Es una novela muy actual, no es una novela del pasado. Es una novela donde sobreviven unas personas sobre las que la justicia tendría que haber actuado y por lo che sea no ha actuado. Credo che la vendetta sia un sentimento così come lo è l'odio e l'amore e noi sicuramente non ne siamo estranei quando ci fanno qualche torto. Io vorrei credere nella giustizia, ma credo anche che la giustizia debba essere più flessibile e più adeguata ai tempi.
Quindi il mio romanzo vuole essere anche una critica alla giustizia che vige nel mondo in cui viviamo noi, dove ci sono persone che rovinano la vita altrui ma riescono comunque a scappare. Quindi i nazisti che si rifugiano in Spagna nel mio romanzo sono un po' un riflesso di quello che accade attualmente. Io appunto ciò che penso è che il mio romanzo sia quindi molto attuale e che queste persone che sopravvivono dovrebbero essere punite dalla giustizia. El segundo de tus libros que fue publicado en Italia, que en castellano se llama Presentimientos, toca el tema de este encuentro, que son los sueños, pero un sueño muy particular, el de la Bella Durmiente. ¿Cómo se te ocurrió ese tema? L'altro libro che è stato tradotto in italiano, uno dei temi che viene trattato è appunto quello del sogno. Com'è che hai deciso appunto di trattare questo tema? El de la Bella Durmiente, la Bella Addormentata. Della Bella Addormentata. Sí, es un libro muy diferente, aunque en el fondo siempre son las mismas preocupaciones mías, ¿no? ¿Cómo se llama en italiano? La voce invisibile del vento, en italiano. Bueno, es la protagonista, Julia, es una bella durmiente del siglo XXI. Y a esta protagonista, a Julia, que cuando comienza la novela está sumida también en un conflicto sentimental, en un conflicto de culpa, también la vida le da una segunda oportunidad para que pueda luchar por saber qué es lo que quiere, para que pueda luchar por la lucidez. Porque en el fondo eso quizá es lo que a mí más me preocupa en la vida, y todas mis novelas van en esa dirección. O sea, me asusta estar confusa y me asusta no ser capaz de ver la realidad. Y por eso en mis novelas hay estos personajes. La voce invisibile del vento è sicuramente un romanzo diverso. La protagonista, Julia, è una bella addormentata del XXI secolo e all'inizio del romanzo si trova in questo conflitto sentimentale con la colpa, e anche a lei la vita dà una seconda opportunità, un'opportunità per lottare così da poter sapere ciò che vuole, una lotta per la lucidità. Infatti la mia paura, ciò che a me fa paura è la confusione, il non riuscire a vedere la realtà, ed è un po' questo ciò che mi ha portato a questo libro. Los sueños de tu protagonista no son sueños comunes, está en un coma. ¿Esos sueños también nos revelan una verdad sobre nosotros? I sogni della protagonista non sono dei sogni comuni poiché è in coma. ¿Questo tipo di sogni ci rivela qualcosa sulla realtà? Sí, nosotros tenemos dos formas de vivir, dormidos y despiertos. Y tanto la vida que vivimos, en lo que llamamos en la vigilia, como la vida que vivimos en los sueños, se cuece en el mismo sitio, aquí. Se cuece aquí. En los sueños, esto está comprobado, ¿no? Científicamente, digamos que somos capaces de ver con más lucidez. Por eso hay una frase muy popular que habla de consultar los problemas con la almohada. No sé si se dice en italiano. Consultar los problemas con la almohada. ¿Por qué? Porque nosotros no podemos mandar en los sueños, no podemos controlarlos. Y en ese momento a veces tenemos ciertas revelaciones.
se resuelven ciertos problemas cuando no intervenimos en nuestra propia conciencia, en nuestra propia cabeza. Ci sono due modi di vivere, o da svegli o dormendo, ed è provato che nei sogni, quando sogniamo, riusciamo a vedere con maggiore lucidità. Infatti c'è un detto che è quello di risolvere i problemi con il cuscino, poiché mentre si dorme non si ha il controllo e a volte si riescono ad avere delle rivelazioni e si riescono a risolvere dei problemi. ¿Resuelves problemas de escritura en tus sueños? Risolvi problemi di scrittura nei tuoi sogni? Tuve una época en mi vida un poco inquietante, que sí, o sea, que estaba muy lúcida cuando dormía y se me ocurrían cuentos y todo esto, pero claro, cuando me despertaba solamente me acordaba de un poco, ¿no? Pero últimamente no, y creo que es por una razón. Cuando tenía aquellos sueños tan lúcidos, yo vivía en el campo y ahora vivo en la ciudad. Y creo que el ruido de la ciudad es algo que me insensibiliza de alguna manera. Chaplin pensaba que en los sueños le venían buenas ideas para argumentos y una noche anotó, después de soñar un argumento, se volvió a dormir y a la mañana, cuando fue a ver lo que había escrito chico encuentra chica. Bueno, sì. C'è stato un periodo della mia vita in cui ero molto lucida, proprio durante il sonno, e pensavo, mi venivano in mente dei racconti, però poi quando mi svegliavo in realtà ricordavo solo un po'. In questo periodo attualmente invece ciò non mi capita più, perché questo tipo di sogni così lucidi li facevo quando vivevo in campagna, mentre ora vivo in città e il rumore della città credo che mi renda un po' più insensibile. Solo diceva che Chaplin aveva l'idea che aveva dei buoni argomenti nei suoi sogni. E un giorno, una sera aveva notato quella che aveva sognato e quando si è svegliato ha letto ragazzo incontra ragazza. ¿Estos sueños te han dado también argumentos para tus novelas? Questi sogni ti hanno dato anche degli argomenti per i tuoi romanzi? Bueno, no. Me ha dado más que nada señales o argumentos sobre las personas. Sobre las personas a veces, bueno, es que en los sueños ocurren cosas increíbles. O sea, de pronto te encuentras que te estás enamorando de la persona que más odias en tu vida, ¿no? O del tendero de la esquina y te levantas, te despiertas sobrecogida y sobresaltada y dices, ¿esto cómo es posible? No, l'unica cosa che i sogni mi danno sono sicuramente dei segnali e degli argomenti sulle persone. I sogni contengono elementi veramente incredibili, come ad esempio l'innamorarsi della persona che poi nella realtà si odia, e quindi ci si sveglia di soprassalto e ci si chiede com'è possibile. La novela que va a aparecer ahora pronto en Italia, la tercera novela publicada en Italia, danos un pequeño anticipo. Dacci un piccolo anticipo del terzo romanzo che uscirà a breve in Italia. Bueno, esta novela... ¿Cómo se llama? Entra nella mia vita. Entra nella mia vita. En esta novela, una chica que se llama Verónica
se encuentra en, bueno, en una situación muy particular con su familia y tiene que convertirse a su pesar en una especie de detective que busca a su hermana. Verónica busca a su hermana Laura para vengar la infelicidad de su madre. Es una novela que me ha hecho profundizar mucho en la relación con mi madre, en la relación con mis hermanos, en la relación con mi hija. Es una novela de la que he salido fortalecida, pero que a veces escribiéndola, bueno, he tenido momentos de maduración que yo pensaba que ya a mi edad no podría tener. Como verán, estoy sorteando la manera de no contar la novela, de no contar la historia, porque quiero que haya un poco de suspense. Pero es una novela es una historia con muchísima intensidad, porque sobre todo está dominada por Verónica, que es una chica que crece con mucha rabia interior, con mucha rabia pero con mucha sincerità. Nel terzo romanzo la protagonista è Veronica, la quale si ritrova in una situazione particolare poiché si trasforma in una sorta di detective alla ricerca della sorella Laura. Una ricerca che ha come fine quello di vendicare la infelicità della madre. È un romanzo che mi ha permesso di approfondire il rapporto con mia madre, con i miei fratelli e con mia figlia. Un romanzo che mi ha reso più forte e in cui ho proprio percepito un processo di maturazione. Un romanzo molto intenso poiché la protagonista Veronica ha dentro di sé, nutre dentro di sé una forte rabbia. Bueno, y también tengo que añadir que también me ha hecho profundizar en la relación con mi pareja, con mi marido. Mi ha fatto anche approfondire il rapporto con mio marito. Tú has contado que hubo una noticia en el periódico, sin que cuentes la novela, pero que lanzó de alguna manera el tema, ¿es verdad? Tu hai detto che questo romanzo hai avuto l'idea da una notizia comparsa su un quotidiano, è vero? Bueno, muy hábilmente Alberto Manguel me está sacando la historia. Yo no quiero, pero... No, entonces no la cuentes. No, bueno, algo. Sí, porque es cierto que en casi todas mis novelas a mí lo que me inspira es la realidad, pero sobre la realidad escribo un cuento que me permite, como he dicho antes, evadirme de esa misma realidad. Aquí la historia tremenda que inspiró esta novela, que es lo que quieres que diga, es bueno, algo muy trágico, muy increíble, que ha estado ocurriendo en España hasta hace nada, hasta el año 2000, y es el robo de bebés recién nacidos. O sea, ¿cómo se puede sentir una madre, una familia, ¿no?, a la que le suceda esto? Sobre todo a una madre, a una hermana, a un padre. No cuentes más. Come ho detto, nei miei romanzi è proprio la realtà la mia fonte di ispirazione e dalla realtà poi realizzo un racconto che mi permetta al tempo stesso di evadere da essa. Alla base di questo romanzo, che è un po' la domanda che mi ha fatto Alberto, c'è un evento abbastanza tragico che è avvenuto in Spagna fino al 2000, ovvero il sequestro dei neonati.
E quindi io ho cercato di immaginare come potesse sentirsi una madre o una famiglia a cui succede un evento del genere. Una última pregunta antes de pasar a unas preguntas que tenemos del público. De toda la literatura universal, si tú hubieses podido escribir una novela, ¿cuál sería esa novela? Uf, envidio tantas. Di tutta la letteratura universale, se tu dovessi scegliere un romanzo che avresti voluto scrivere, quale sarebbe? Envidio muchas obras que yo me hubiese cortado un brazo por poder escribir. Una. Pero si me pides una y solamente una, qué bandido eres, Alberto. Bueno, quizá diría, porque tiene que ver con mi manera de sentirme en la vida. Me siento muchas veces, más de la cuenta, como un bicho raro. Quizá la metamorfosis de Kafka. Esa necesidad de, pues como decía antes, ¿no? de escapar. En el fondo, ¿qué pasa con Gregorio Samsa? Pues que no quiere ir a trabajar esa mañana, ¿no? Es algo tan sencillo como eso y prefiere convertirse en una especie de escarabajo, ¿no? Y así es como yo me he sentido muchas veces en la vida y por eso hubiera dado cualquier cosa por saber expresarlo. Invidio sicuramente moltissime opere, ma se devo citarne una, sicuramente è la Metamorfosi di Kafka, poiché rispecchia il mio modo di sentirmi, questo bisogno di evasione, così come il protagonista di questo libro di Kafka, che anziché andare a lavorare appunto si trasforma in un animale. Perché non ha voglia di andare a lavorare. Sì. Gregorio Samsa, il protagonista. Sì, Maria, tu farai le domande dei lettori, vero? Sì. La scelta stilistica delle due voci narranti nella voce invisibile del vento mi sembra connessa all'esigenza di raccontare due mondi separati, ma in parallelo, in cui elementi sparsi, tra sogno, realtà e psicanalisi, sono portati a intersecarsi e a spiegarsi nello sviluppo. Nel profumo delle foglie di limone, i mondi delle due voci narranti mi sembra che restino sostanzialmente separati e che soprattutto la memoria della storia non passi da una generazione all'altra. È un'interpretazione parziale e pessimista? No, no es pesimista, trato de comprender, y por eso he utilizado en mis tres últimas novelas dos voces narradoras. En el caso de La voce invisibile del vento, yo quería expresar que todos vivimos en dos mundos paralelos, el del sueño y el de la realidad, y que los dos se completan en nuestra mente, en la mente de Julia, la protagonista. En el caso del profumo delle foglie di limone, son dos momentos históricos que se encuentran cara a cara, el momento de algo que sucedió y el momento de alguien que non sabe de primera mano aquello che succedió. No, non si tratta di pessimismo. Io nei miei romanzi cerco di comprendere. E infatti è proprio per questo che nelle mie tre ultime opere ho inserito due voci narranti. La voce invisibile del vento, quello che voglio esprimere è che viviamo. Viviamo in due mondi, il mondo del sogno e il mondo della realtà, che si completano nella mente della protagonista Julia. Nel profumo delle foglie di limone invece abbiamo due periodi storici che si trovano a confronto,
quindi un confronto tra ciò che è successo nel passato e la protagonista che è Sandra. L'altra domanda. Il profumo delle foglie di limone e la voce invisibile del vento non sono le traduzioni dei titoli originali spagnolo. Sono una scelta editoriale? Qual è il suo parere su questo, in particolare e in generale sulle traduzioni dei suoi libri? Me han parecido magníficas las traducciones y estoy muy de acuerdo con el cambio de los títulos, porque me dan la oportunidad de ver la misma novela pero con otro matiz. Por ejemplo, en el profumo de la folla de limón, en español se llama Lo que esconde tu nombre. Entonces, de pronto, con el título italiano, me di cuenta de que la atmósfera de la novela, aquello que yo había vivido cuando era joven, en aquella casita con naranjos y limoneros, esa especie de perfume, de atmósfera, estaba en el título italiano y me pareció perfecto. Y lo mismo me sucede con La voce invisibile del vento. En español se llama Presentimientos, pero cuando la editora me dijo, ¿qué te parece este título, La voce invisibile del vento? Pensé, ¿pero por qué no se me ocurrió a mí? Porque es que es la voz invisible del viento, ¿no? O sea, estoy muy contenta, ¿no? Digamos, se completa de alguna manera lo que yo he querido hacer. Credo siano delle ottime traduzioni e sono completamente d'accordo con il cambio nel titolo, poiché questo cambiamento dà l'opportunità di avere lo stesso romanzo ma con un'altra sfumatura. Nel caso del profumo delle foglie di limone, che in spagnolo ha come titolo Lo que esconde tu nombre, il titolo italiano secondo me mette in risalto ciò che ho vissuto quando appunto vivevo in questa casetta vicino al mare, ovvero questo profumo di limoni e d'aranci che io sentivo. Per cui nel titolo troviamo questo profumo, questa atmosfera che io avevo vissuto. Per quanto riguarda il secondo romanzo, La voce invisibile del vento, il cui titolo spagnolo è Presentimientos, la prima cosa che mi è venuta in mente quando mi hanno comunicato questo titolo è stato perché non ci ho pensato io. E quindi sono completamente d'accordo, poiché credo che questi titoli vadano un po' a completare il tutto. Una ultima pregunta. ¿Vas a escribir una novela que suceda en Italia? Un'ultima domanda. Pensi di scrivere una novella che sia ambientata in Italia? Me gustaría mucho, pero yo creo que, no sé, tendrían que darme una beca o algo para que yo me instalara en Italia y poder escribir esa novela. Se lo pido a los que pueden hacer eso. Bueno, es una broma. Me encantaría, me encantaría. De todos modos, en mi última novela, bueno, hay unos personajes, yo no había pensado en eso, que comen espaguetis, ¿no? Comen muchos espaguetis y todo el mundo que la lee me dice, ¿esto qué es, un homenaje a Italia? Y yo digo, no había pensado en eso, ¿no? Pero... Mi piacerebbe moltissimo, ma forse avrei bisogno di una qualche borsa di studio per riuscire a trasferirmi qui in Italia. Nell'ultimo romanzo, una curiosità, ci sono alcuni personaggi che mangiano degli spaghetti e alcuni appunto mi hanno chiesto se si trattasse di un omaggio all'Italia e ho detto di no. Muchas gracias. María, muchas gracias. Clara Sánchez, muchas gracias. Muchas gracias. Van a traer una mesa para que firmes.
firmarás? Muy bien, sí, sí, sí.